Sai, mālō ʻaupito. ʻI muʻa ke fai ha lea fakamālō, kāinga Tonga, fakamolemole, tau ʻoange muʻa ha pasipasi, ka nau fakaʻapaʻapaʻi ʻa e houʻeiki kotoa pē ʻoku ʻi heni he pō ko eni. Kātaki kāinga Tonga, tau pasipasi ke ngali kātoanga. Toe kiʻi pasipasi mai. Tau ʻoange muʻa ha fakaʻapaʻapa tatau ki he kau vaʻinga te nau fakafofongaʻi kitautolu he taʻu ko eni. Tau toe ʻoange ha pasipasi maʻa kinautolu. ʻI muʻa ke fai ʻa e lea, ʻoku kounou e kōmiti ke fai ha lea fakamālō pea mo ha lotu tuku ʻo e feohiʻanga pō ko eni. Ka ʻi he taimi tatau, ʻoku ou tui pē he ʻikai ke tau ʻalu tautolu he tau, te u fai pē ha lea fakamālō, pea te u kiʻi lea tau ai pē au he pō ni. Pea kimuʻa ke fai e lea, ʻoku ou kole fakamolemole atu ke tuku muʻa ke u hūfanga atu he fakatapu naʻe kamata ʻaki e feohiʻanga pō ko eni, kae lava ke hao atu hē, koeʻuhi kuo maʻulōloa e pō ko eni. Ko e lea fakamālō, te u fakatahaʻi pē ia pea mo e lea tau e pō ko eni. Pea ko e lea ʻe fai mei ai e lea, te u lea pē mei he tohi ko ia ʻa Paula ki he kakai Hepelū, vahe 11 veesi 40, pea ʻoku pehē ʻa hono lau: Ko e meʻa ʻi he teuteu ʻe he ʻOtua ha meʻa lelei hake moʻotautolu, ke ʻoua naʻa fakahaohaoa ʻa kinautolu taʻekau ai ʻa kitautolu. Kāinga Tonga, ʻoku ʻuhinga ʻeku toʻo mai ʻa e veesi ʻo e pō ko eni, koeʻuhi pē ʻoku ou ʻilo naʻe totonu ke aʻu ʻetau timi ʻIkale Tahi ki ha tuʻunga ʻoku toe māʻolunga ange ʻi he feʻauhi naʻe toki hili. Kae makatuʻunga ʻi he lahi ʻa e ʻuli ʻi loto ʻi he kōmiti pea mo e kakai, ʻoku ou tui ko e palopalema ia ʻe Peli Taione naʻa tau kuki pea mo ia. Koeʻuhi ko e kau vaʻinga ʻiate kinautolu pē, kuo nau fakaʻofoʻofa kinautolu. Kuo nau taukei, pea kuo nau maheni kinautolu ʻi malaʻe. Ka ko e palopalema, ko e lahi e fefusiaki, pea mo e takitaha tuli hono ivi mo hono paoa. Ka ko e fakaʻamu e pō ko eni, kāinga Tonga, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa pehē ʻoku hoko ʻiate kitautolu, tau hanga ʻo fakamaʻa ange ʻa e ngaahi tōʻonga moʻui ko ia. ʻO hangē ko e veesi folofola e pō ko eni, talamai, ko e meʻa ko eni ʻoku fai ki ai e lea, he ʻoku tau mamafa pē kitautolu ke fakahaohaoaʻi ʻa e kau vaʻinga. Ka ko e veesi folofola e pō ko eni, ko e meʻa ʻi he fai ʻe he ʻOtua e meʻa lelei hake moʻotautolu, ke ʻoua naʻa fakahaohaoaʻi ʻa kinautolu. ʻOua ʻe fakahaohaoaʻi pē kau vaʻinga, kae fakahaohaoaʻi mo kitautolu. Fakahaohaoaʻi mo e kōmiti. Fakahaohaoaʻi mo kitautolu ʻa e kau poupou, kae lava ke aʻu ʻa e timi ʻa Tonga ki ha tuʻunga māʻolunga ange. Kāinga Tonga, ko e timi ʻo e ʻaho ni, ko e timi ia ʻoku ʻi ai ʻa e tamaiki lelei ʻaupito. Ko e toe pē eni ia ke nau hangē ko e taimi ko ē ʻo Mark Royal pea mo e kau tama ko ia. Ke nau ongoʻi ʻi loto ʻa e Tonga. Pea neongo pē ʻa e hinehina ʻa tuʻa, hangē ko e faʻa lea ʻoku fai ʻe Mark Royal, ʻoku hinehina ʻi tuʻa, ka ʻoku Tonga loto ia. Pea ko e fakaʻamu ia e pō ko eni, kāinga Tonga, ke pehē pē ʻa e ngāue ʻoku tau fai. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō heni kiate kimoutolu hono kotoa pē. He ʻikai te u fakamatala fakaʻauliliki, koeʻuhi ko e vaivai ʻo e tangata. He koeʻuhi kapau te u fakaʻauliliki pea ngalo ha taha, ʻe hoko hanu pē lāunga ai, pea ʻe hoko ia ko ha meʻa ke siʻi faingataʻaʻia ai siʻi kau vaʻinga. Pea ko ia ai kāinga Tonga, ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu hono kotokotoa pē ʻoku lava ke liʻaki hamou taimi ka mou meʻa mai he pō ni, koeʻuhi ke fakahā ki he fānau, ʻa e fānau ʻoku nau loto ke nau mateʻaki ʻa Tonga, ʻa ē ʻoku nau pole ke nau haʻu ʻo fakafofongaʻi kitaua. He ʻoku tau ʻilo ʻoku ʻi ai e ngaahi kalapu ʻoku nau vaʻinga ai, pea ʻoku maʻu ai ʻenau sēniti. Ka ʻoku nau loto tō, pea nau loto ke nau ōmi ʻo fakafofongaʻi kitautolu. Kāinga Tonga, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu ʻi he poupou kuo mou fai he pō ni. Lava ke fakaeʻa ki he fānau ʻoku nau loto ke liʻaki ʻenau ngaahi kalapu, ka nau ō mai ʻo vaʻinga maʻa kitautolu. Mālō e tokoni, pea mālō ʻa e lava ke mou ʻi heni fakataha mo kitautolu, ʻa e kōmiti naʻa nau hanga ʻo fokotuʻutuʻu ʻa e meʻa ko eni, kae pehē ki he toenga kotokotoa pē ʻa e Tonga kae ʻumaʻā e muli ʻoku ne ongoʻi tatau mo kitautolu ke tau ʻi heni he pō ko eni. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu mo e fakatauange ke tau tukuange e timi ke nau ʻalu, ka tau fakahaohaoaʻi kitautolu, koeʻuhi kae lava ke taki taua ʻa Sīsū ʻi he vaʻinga ʻoku fai. ʻOua naʻa tau pehē ʻoku ʻi ai ha toe timi ʻoku toe lelei, he ʻoku tau tui, kapau te tau ʻalu pea mo Sihova, ko e moʻoni te tau ikuna noa ʻa e feʻauhi ʻo e taʻu ko eni. Pea ʻoku ʻi ai pē e tui pea mo e ʻamanaki ʻe hanga ʻe he fānau vaʻinga ʻo e taʻu ko eni ʻo ʻave kitautolu ki ha tuʻunga heʻikai ke tau ʻamanaki ki ai. Te ne ʻave kitautolu he fānau ko eni ki ha tuʻunga fakaofo, ke mahino ko Sihova ʻoku tau ʻalu pea mo ia. ʻO hangē ko e tali naʻe fai ʻe Tēvita lekeleka kia Kolaiate, ʻoku ke haʻu kiate au pea mo e tao pea mo e pā, ka ʻoku ou ʻalu atu kiate koe pea mo e huafa ʻo Sihova. Pehē pē ʻa e fakaʻamu pea mo e fakatauange, ke tukuange ke tau lotu pē pea maʻa e timi, ke nau ʻalu pea mo e huafa ʻo Sihova, ka tau tali ʻa e ikuna. Leveleva e malanga, tuʻa ʻofa atu. ʻOku ou kole pē ke fai ʻetau fāmili, pea naʻe pē ke fai ha tau kiʻi hiva, ka kuo ʻosi fai he timi Mate Maʻa Tonga ʻetau hiva, kau pehē ke tau lotu ā. Ke tau lotu. ʻE Sihova Satai, ko koe ʻoku ke feʻunga mo homau vaivai. ʻOku mau ʻilo, ko koe ʻoku ke aoniu, pea ke fakaleveleva ʻi he langi na, kae ʻumaʻā e ʻunivēsi ni. ʻOku mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e tataki ʻa e ʻAfiona, ʻo lava ke mau aʻu ai ki he tōmui ʻo e ngāueʻanga ʻo e pō ko eni. Pea ʻoku mau ʻilo naʻa mau kamata ʻaki pē ʻa e lotu fakafetaʻi, koeʻuhi ʻoku mau ʻilo ko e ʻAfiona ko e kamataʻanga. Pea ko e ngataʻanga eni ʻo e feohiʻanga, ʻoku mau toe hanga atu pē kiate koe ko e ngataʻanga, ke fai ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e foaki kakai ʻa e ʻAfiona, ke lava ke mau fakataha ʻi he pō ko eni. ʻOku mau ʻilo pē Tamai ko e kau vaivai kimautolu. ʻOku mau ʻilo pē Tamai ko e kau kakai pē kimautolu, mau holi pē ke fai ki he anga homau loto mo ʻemau fakakaukau, kae fakafetaʻi ʻoku ʻikai foʻi ʻa e ʻAfiona ʻi he kumi kiate kimautolu. He ʻoku fakamoʻoni pē ʻa e hiva naʻe hiva ʻaki ʻe he timi ʻoku ʻamanaki ke nau fononga atu ko hono fakafofongaʻi kimautolu. Ko e ʻofa ia ʻa e ʻAfiona, ko e moana ia ʻoku loloto. He ko e moʻoni ʻoku fai pē homau loto mo ʻemau fakakaukau, ka ʻoku ʻikai ʻi ai ha taimi te ke foʻi hono kumi kimautolu. Te mau feinga pē ke fai ʻa e meʻa ʻoku mau loto ki ai ʻo hoko mau hē ai pē mei he maama ko eni mo e ʻAfiona. Kae fakafetaʻi ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi te ke liʻaki ai kimautolu. Koeʻuhi pē ke fakamoʻoni ko koe pē ʻa e tauhi lelei, ka ʻoku ke liʻaki hoʻo moʻui koeʻuhi ko e fanga sipi hē. Fakamoʻoni ai homau laumālie ʻa e liʻaki ʻe he ʻAfiona ʻa e ʻAlo ʻofeina ke ne hāʻele mai ki māmani ʻo pekia koeʻuhi ko kimautolu. Tamai, ʻoku mau lea fakataha pea mo e folofola ʻo e pō ko eni, ke ʻoua naʻa ngata pē ʻa e fakamāʻoniʻoniʻi ʻo e kau vaʻinga pe fakahaohaoaʻi ʻo e kau vaʻinga, ka te mau feinga ke fakamāʻoniʻoniʻi kimautolu mo fakahaohaoa, koeʻuhi ʻoku mau fakaafeʻi pē ʻa e ʻAfiona ke ke hāʻele mai ʻo taki, pea ke kapiteni he vaʻinga ʻoku folau atu ai ʻa e fānau. Tāpuekina e faiako, kae ʻumaʻā e fānau, kae ʻumaʻā e kau poupou kotoa pē ʻoku mau ʻi heni, ʻa e houʻeiki, kae ʻumaʻā e fakafofonga Fale Alea, kae ʻumaʻā e Tuʻukimuʻa au ke tuʻukimuʻa ke mau ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni, pea mo e feohiʻanga ʻo e pō ko eni. Tāpuekina kimautolu, pea ke tataki kimautolu, ke mau foki moʻui ki homau ngaahi fale takitaha. Pea ʻoua naʻa ngata he pō ko eni ʻa ʻemau poupou ki he timi, kae pehē pē ʻemau poupou kakato ʻi he kahaʻu na. Pea ʻoua naʻa mau poupou pē ki Tonga, ka mau poupou pē ki he lelei fakalūkufua ʻo e māmani ko eni. Tamai, ʻoku mau hanga atu kiate koe, tāpuekina fakafoʻituitui ʻa kimautolu, pea ke hāʻele mai ʻo ke muʻomuʻa pea ke muimui. Pea ke tataki ʻa ʻemau fononga he pō ko eni, ka mau muimui atu pē ko hoʻo fānau. ʻOku mau kole ʻeni ngaahi tāpuaki ni kotoa pē ʻi he kelesi ʻo homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOfa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻafio ʻa e ngaahi ʻaloʻofa ʻiate kimautolu he pō ko eni, pea ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.